Hola, buenas noches. Hoy vamos a hacer un sándwich. Los ingredientes son jamón, queso y también pan. Y vamos a hacer dos sándwiches. Uno para mí y uno para mi papá. Y si les gusta la salsa de tomate, le pueden echar. Primero, los panes, uno arriba del otro. Después, vamos a poner el jamón. Ya. Ahora vamos a poner el queso. Y ahora tenemos que hacer con la salsa de tomate echarse. Sale la salsa de tomate. Ok. Vamos a echarle salsa. Ahora volteamos el pan lo tapamos, lo apretamos y lo apretamos para que quede bien. Y si quieren le pueden poner en los sándwiches. Vamos a hacer lo mismo con el otro. Y así quedan los sándwiches. Y como ven, tanto de cosas. No le echamos tantas cosas. Y suscríbanse. Nos vemos luego. Qué rico.